Biakä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ riɛk mɛ banɛ jɛ lat kɛɛl kiɛ banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ riɛk mi ci tuɔk rɛy wec kä Akobo. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ mɛn da̱ŋ ŋuan ti ca näk ti la mɛn Nuääri, banɛ mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni mi banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Go̱o̱rä liɛŋ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rä jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr da̱a̱n ca lat commissioner ɛn te rɛy wec kä Akobo. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ ca mɛn Nuääri da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk ɛ Murleni kä Akobo. Mɛn Nuääri da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk ɛ Murleni kä Akobo. Ca lat ni ɣöö ca mɛn ɛ tɔ̱ ca kɛ näk ɛ Jɛpɛ, kä ca mɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ muc kɛ buɔ̱t rɛydiɛn. Kɛn mɛn ŋuan kɛ duundɛ ɣöö mɛn kɔn ca lat ɣöö ci tɛth niɛn kiɛ ci lo̱k la mɛn Nuääri kɛ mɛn da̱ŋ ŋuan, kɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ca muc kɛ buɔ̱t. Banɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ jɛ bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk kɛ rɛy wec kä Akobo County kä Jɔŋley. Kɛ cäŋ kä 12 kä pay 1, ruɔ̱n 2025. Diɛw jɛ cia jɛ liŋ ɛn ɣöö gua̱a̱th ëëdan ca naath ca kä ma̱k ɛ Murleni kiɛ cikɛ naath tɔ̱ɔ̱cikä ɛnɔ, kä cu kɛ riɛk mi di̱i̱t ci kɛn ɛ la̱t. Ci kuäär Akobo jɛ lat nɛnɛ, ala Akobo County kiɛ ramdan la commissioner, wut mi cɔal kɛ Puɔ̱k Nyaŋ Tut Jiäk. Puɔ̱k Nyaŋ Tut Jiäk jɛ ramdan la commissioner kiɛ kuäär. Cɛ jɛ lat ni ɣöö nɛnɛ, mɛn jäl kɛnɛ la buɔ̱n kiɛ jäl kɛnɛ ŋuan ɛnɔ. Kɛn cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä wi̱i̱ puɔl kiɛ yiër mi tekɛ rɛc mi ca liac cakɛ la̱t thi̱n kiɛ rɛy ti kɔn in dee kulɛ wä cam mɛ naar rɛy wec in wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi cikɛ wä, ci kɛn wä ni kä Ulaŋ County. Ulaŋ County tëë rɛy wec kä Greater Upper Nile ɛn Ulaŋ. Kä jiɛn kɛn kä Akobo kɛ ɣöö wä kɛ rɛc wä kɛn kɛ no̱o̱ŋ ɛn wi̱ni mi. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu tuɔɔk ɛn ɣöö bikɛ lo̱c jɔk kɛ ɣöö cikɛ tin go̱o̱r kɛn kɛ ci kɛn kɛ jek. Mi ci kɛn ɣɔn ɛn ɣöö bikɛ lo̱c jɔk kɛ wädiɛn rɛy wec kä Akobo, ɛ kɛn kɛn cop, cua kɛ cu nyuur kä dee duɔ̱ɔ̱p ɛnɔ. Nɛy ti kɔn nyuur kɛ kä, kɛ ŋuɛ̈ni Murle kiɛ ŋuɛ̈ni Jɛpɛ, kä cu kɛn mɛn ɛ tɔ̱ cu duac mac, kä cu kɛ mɛn da̱ŋ ŋuan rɛy mɛn ɛ tɔ̱, cu kɛn kɛ cu näk ɛnɔ. Kä cu kɛn mɛn da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn cu kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Kɛn nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ Jɛpɛ kiɛ Murle jiɛn kɛ rɛy dhuaariɛn kɛ Pibor kiɛ Greater Pibor Administrative Area, jɛn gua̱th da̱a̱n cieŋ kɛnɛ. Jɛpɛ kɛnɛ Bär cieŋ kɛn in gua̱th mi kä GPAA, cieŋ kɛn kä South Sudan. A jɛn gua̱a̱th ɛn la kɛn jiɛn thi̱n bikɛ ben kä Upper Nile kiɛ bikɛ wä kä Jɔŋley, bikɛ naath bi kɛn kɛ wä näk ɛnɔ. Mi go̱rkɛ ni wä jiɛn kɛn bikɛ naath bi näk kä Jɔŋley, la kɛn ɛ jiɛn bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p bikɛ Pocala ɛnɔ. Bi kɛn kulɛ ben gua̱th ja̱c Ethiopia kiɛ bikɛ wä kä Akobo kɛ kui̱c ɛmi gua̱th da̱a̱n ɛ thiek kɛ kɛ. A jɛn da̱a̱n la Murleni la kɛn a lɛr ɛn mɔ. Rɛy wec kä Akobo kɛ jɛn Christmas ɛn pay wä, la kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 pay wä kɛ Christmas ɛnɔ. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö kɛn ci kɛn naath ci kɛn kɛ ma̱k ni kä wäl. Cuɔpdiɛn kiɛ tuɔɔk ni kä Christmas ben ni kä New Year ɛn bee la ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Wa a ta̱knikiɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n la kɛ naath mɛ kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ni Nuääri, wa cɛ cum ni kä wäl, la kɛ naath bi naath näk, bikɛ lo̱c jɔk, näk kɛn, naŋ kɛn gaat, kä näk kɛn nɛy ti di̱t, kä näk kɛn ɛn ram ci kɛn ɛ jek ɛnɔ. Ɛn raan la kɛn a go̱r ni wä bi kɛn ɛ näk. Kɛn guäth kɔn ti ci kɛn kɛ ma̱k ni kä wäl rɛy wec kä Akobo ɛn wi̱ni mi, ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, Dɛŋ Jiök ɛ wec kɛl mi ci kɛn ɛ ma̱k, Walgak ɛ wec kɛl mi ci kɛn ɛ ŋa̱k, kɛ Akobo Payam. Kɛn wi̱i̱ ti ti, kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin la kɛn a dhɛ näk thi̱n ciaŋ, kä naŋ kɛn ɣɔk bä. Ci kuäär kiɛ commissioner Murleni, gua̱th mi ca jɛ yɔt kä thi̱n, ɛ kuäär da̱a̱n la commissioner duŋ Akobo, wa ca jɛ thiec. Ca jɛ jiök ɛn ɣöö min ca lat ɛ nɛɛku, ŋäci jɛ cɛ lar ni ɣöö kuacä jɛ ɛnɔ. Kɛ ɣöö ɛn commissioner da̱a̱n ɛn la duŋ Akobo, cɛ nɛy ti ti cɔal kɛ Murleni ti cɛ kɛ kueth duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ näkdiɛn kɛ Nuäär ni ciaŋ rɛy wec kä Akobo ɛn wi̱ni mi. Ɛ mi cikɛ ruac kɛnɛ kuäär da̱a̱n ɛn kɛp Murle kä Pibor, wut mi cɔal kɛ Jacob Wer Cum Juk. Ɛ wa mi cikɛ ruac ɛ cu wut ɛ cɔal Jacob ɛ la kuäär Murleni, ɛ jɛn thil mi ci nɛy liŋ. Jɛn thil mi cɛ liŋ kiɛ jɛn nɛɛkä thil ram ci wä ɛn wi̱ni mi kä Akobo, kä Upper Nile, kiɛ kä Jɔŋley, thil ram ci wä kä kɛ. Jɛn ŋuɛ̈ni kä ka ŋot kɛ kä Greater Pibor Administrative Area, jɛn gua̱th da̱a̱n tekɛ thi̱n. Jɛ ruacɛ dan cɛ kuɛn kuäär dan te kä, mɛn la kuäär Nuääri kä Akobo la commissioner in kɛp Akobo County. Ɛ jɛn thilɛ nɛɛkɛ ti ci naath wä näk gua̱a̱th ɛmi. Ɛ jɛn mɛn ca lat ɛ jɛn cɛ ŋäth ɛn ɣöö thuɔ̱k. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ruacɛ dan cɛ kuɛn. Ɛ jɛn ŋuɛ̈tnikiɛn kakä Pibor thil ram mi ci wä kä Akobo. Ɛnɔ. Mɛn banɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɛn kɔn in tin pay wä gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ cäŋ kɛ 13 ŋäc kɔn ɣöö ca mɛn cop 23 ca kɛ naŋ rɛy wi̱c kä Akobo. Kɛ ti ca pec kɛn mɛn 23 la mɛn Nuääri. Ɛnɔ. Ɛ ci ma mɛn 40 kɔn ca näk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛ Nuääri kɔn in tin wi̱nɛ mi. Nuääri tin te rɛy wi̱c kä Akobo. Tekɛ rɛy cuc kä bä kɛ ɣöö kɛn murlen ti̱ti̱ la kɛn mal a lat kɛ kɛ bɛ kɛn bi murlen bi kɛn mal bi kɛn ɣɔw däk. Ɛnɔ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱r guic kä kɛn Nuääri in kɔn in te kä Akobo kɛ ɣöö dee nɛy ti̱ti̱ te la Nuääri a näk ni ciaŋ ɔ dee duŋdiɛn dee jɛ ri̱t. Ɛnɔ. Ɛ riɛk ɛmɛ mi ka̱pkɛ mɛn ti 23 ɔ jɛ mɛ. Ka̱pkɛ kɛ kɛ cäŋ kɛ 13 kä pay kɛl ruɔ̱n 2025 jɛ ruacɛ dan ca lat. Nɛmɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö dee Nuääri dee wi̱cdiɛn dee ti cuŋ kä kɛ mi dan lat kɛ kä kɛ ɛ murleni kɛ ɣöö murleni ti naŋ kɛn kɛ naŋ kɛn gaat naŋ kɛn ɣɔ̱k näk kɛn na ɛ mɛn diɛn ci kulɛ duɔth jɔkɔ näk kɛn kɛ mɛn mani kɔn. Thil ram mi luth kɛnɛ kɛ thil ram mi päl kɛnɛ. Mi ci kɛn jek rɛy ɣɔɔk naŋ kɛn ɣɔ̱k. Nɛmɛ ɛ kɛl mi riɛn ŋa̱c ɛn ɣöö murleni thiëëkdiɛn ɛ thiëëk mi bec bec. Ɛ nyɔk ci dual ɛ Nuääri. Duŋni ɣöö Nuääri kɛn kɛ run ɛ rialikä lo̱o̱ kɛ nɛy ti mɔ dee rɔ̱diɛn gaŋ. Kɛ ɣöö nɛy ti la yan näk ni run ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi dee yɛn ka päl kɛ jɛ mɔ. Ɛ cia duŋdiɛn cia jɛ ri̱t. Kumɛ South Sudan thilɛ mi bɛ la̱t kä Nuääri. Thilɛ mi bɛ luäŋ kɛ wuɔc. Ɛn i̱ gaat Nuääri in kɔn buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn tin bi ko̱r jäpɛ bi luäŋ kɛ mi tɛɛr kɛnɛ kiɛ cuɔ̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn i̱ kɔn la kua̱r Nuääri bɛ cikɛ fail. Ci kɛn go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee kɛ Nuääri dee kɛnɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ South Sudan ci kɛn diɛɛr bäkɛ mi naan tuɔɔk rɛy Nuääri. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ mi dee yɛn a liŋ ɛn ɣöö kɛn murleni cikɛ mɛn Nuääri 40 ci kɛn kɛ näk kɛ nɛy 2 ti la mɛn bä ti ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn daan di yɛ liŋ kɛ ta̱a̱ daan ɛn ca lɛr mɛ ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Ɛn canɛ buɔ̱m kä canɛ go̱o̱r nɔ banɛ tekɛ mal kam ni kɔn kɛ ɣöö dee kɔn do̱ran dee kɔn luäŋ kɛ mi lät kɔn ɛ kä. Ɛ liaam ɛ ŋuɔ̱k ni ciaŋ kɛ lär an kɛ kac diɛn kɛn i̱ ti kɔn na̱k kɛ kɔn. Ɛn bia tekɛ mal ban lɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn. Bye bye.